Gönlümün gittiği yerdesiniz. Okan Aydın ile Gönül Bahçesi'nden ayrılmayın. Hayat bize yaşama şansı vermedi anne. Bir başımızayız. Ne gelen var ne giden, ne de bizi kendine dost bilen. Hayat bize yaşama şansı vermedi anne. Baykuşlar ötüyor artık damımızı. Gecelerin bir anlamı da yok zaten, hüzün dolu anılardan başka. Akşamlar ne güzeldi bir zamanlar. Çocuk sesleri dinmezdi kulaklarımızdan. Muhabbetler gece yarılarına varırdı. Hele babamın arada bir sert bir ses tonuyla, "Susun be, haberlerden bir şey anlamadık" deyişi. Ve senin karşı çıkmaların. Ne güzeldi o an tatlı tartışmalarınız. Oysa şimdi ikimizden başka susan yok. Sabahlara değin alabildiğine konuşuyor duvarlar. Mutluluğun ardından yetişemedik. Hayat bize yaşama şansı vermedi anne. Hatırlıyorum da, babamın bir savaş çıkarken eve bir şey lazım mı dediğinde, bize sen lazımsın deyişin. Ve babamın bir daha hiç gelmeyişin. Bir düğüm gibi boğazımda hala duruyor. Ve son kez yolculamıştık onu, bizim mahallenin mezarlığına. Arkasında biz çocuklarından başka kimsesi yoktu. Bir de birkaç komşu. Hayat bize yaşama şansı vermedi anne, vermedi. Ne o, hasta mısın yoksa? Eskisi gibi konuşmuyorsun benimle. Gözlerin dalıp gidiyor boşluğa. Kız kardeşlerimi kısmetlerine verdikten sonra daha bir hüzün çöktü gözlerine. Senden başka kimim kimsem yok artık. Hiç olmazsa suskunluğunu benimle paylaş. Biliyorsun, hayat bize yaşama şansı vermedi anne. Artık şafağı bekleyecek gücümüz kalmadı. Sabaha karşı gözlerimiz dalıp gidiyor. Olduğumuz yerde doğan günü karşılıyoruz. Gerçi uzanıp da yatacak cesaretimiz yok ya. Yine de kendimden en çok sana üzülüyorum. Ya sana bir şey olursa, ya seni kaybedersem, ne yaparım sonra? Bu yorgun bedenine ikinci yükü ekleme. Yüreğin de yaralı, o da yorgun. Elimde olsa da bu canımdan sana can katsam, umut versem, haz versem. Ama biliyorsun ki, hayat bize yaşama şansı vermedi anne. Biliyorsun, ben de sevmiştim bir zamanlar. Sana helal süt demiş bir gelin getirecektim. Senin yine bir kızın olacaktı. Yalnız kalmayacaktım bu koca evde. Elini öpmeye gelecekti bir akşam. Ana diyecekti sana. Ana, elini öpmeye geldi. İyi ki gelmemiş. Elin kızının gözü yükseklerdeydi. Ağlar beyler istiyormuş onu. Eli sıcak sudan soğuk suya değmezmiş. Hanımefendi olacakmış. Hizmetçiler el pençe divan huzurunda duracakmış. Hanım ağa olacakmış. Sonra ben senin annene bu yaştan sonra hizmetçilik edemem. Olursa ayrı evde kalacağız. Ona bakamam. Demek helal süt emmemiş anne. Elin kızı, elin gelini olacaktı. İyi ki doğmuş. Sonra ben ne yaparım sensiz? Evimizin tek direği bir sen kaldın. Umudu olmasa da, mutluluğu olmasa da, ocağı tütmeli bu evi, aşı pişmeli. Nasıl olsa, hayat bize yaşama şansı vermedi anne. Hayat bizi harcadı.